Sarajlije, njih 4, obeležili drugu polovinu 20. veka, kako u Sarajevu, tako i u onoj velikoj, najvećoj Jugoslaviji. Svi su preživjeli rat, iako su ostali da žive u Sarajevu, i sve je relativno mlade pokosila smrt nekoliko godina posle. Mirza Delibašić, čuveni kindže, čuveni maestro, legendarni košarkaš Bosne, koja je sa njim postala prvak Evrope. Rođen 1954. Umro 2001. I dan danas se pamte njegovi koševi i njegove utakmice. Davorin Popović, zvani Pimpek, čuveni pevač grupe Indeksi, i onih njihovih hitova Bacila je sve niz reku i Žute dunje. Rođen 1946. Umro 2001. I dan danas se pamte njegove pesme i njegov glas. Dario Džamonja, veliki pisac Sarajeva. Nezaboravne knjige Ako ti jave da sam pao. Rođen 1955. Umro 2001. Ono što je bio Duško Radović za Beograd, to je Džamonja bio za Sarajevo. I dan danas se pamte njegove kolumne i smisao za humor. I na kraju pesnik Kiko Sarajlić, zvani Kiko, i njegova toliko puta izgovorena Mala, velika moja. Umro odmah godinu dana nakon njih. Bosanski Miroslav Antić. I dan danas se pamti koliko je voleo svoju Mikicu. Nema pesme u kojoj je nije opevao, a ni grad svoje mladosti. Svi oni počivaju na groblju Lav u Sarajevu, čekaju svoje ulice ili su ih već dobili, a ja, kada god prođem njihovim gradom, setim ih se. Mada ih se setim mnogo češće. Nije ih odneo ni rat, ni bombe, ni gladovanja. Odnela ih je smrt samo nekoliko godina posle. Svi su ostali u gradu kome su pripadali. Svi su obeležili epohu kojoj su pripadali. I svi su otišli na samom početku 21. veka. Nije za njih sve ovo što mi živimo. Ostali su tamo gde im je i mesto, u sećanjima, pričama i prepričavanjima. Ni Sarajevo nije više ono što je bilo. Ni mi više nismo ono što smo bili. Izgleda da su samo oni ostali dosledni i sklonili se na vreme, u legendu.